Juri Mirčink je mój huj. Tunja 1914 sa narodil jako prenie dziecko, a džakvane bol. Smo mu tunje čas přewinili, tunja sa jako manželské dziecko narodil, ale je prede nastal. A tu nan tunja bol prenie svetovej vojny, also huj Jurio nan tunja bol prenie svetovej vojny, tun kvasio misels da bol we Wrocławiu, da tunja bol, also vojak, hat tun kvas dokeša tam samo druga bola, nekvo to hulko kubva, ona je bola i na Keškec rođena, a ten je to tajke činjenje było, to ще za mój czas samo było, da se te samo drugi było, a ne se ženjene był. Also te dzieci su w prawdzie se jara ciężko mieli. A to by ja prajć, a hunjo so narodził w Drežďanach, tunjo teponjen co chwilku w Drežďanach vostał, a jo jako 4-letne hulcake do Kielna šišel, a nic domoj na nej, tunjo pohuja a čete tam odrost, a duša pravi, što tajke nešto, tajke nastajeno z jednym dzieckiem čini. Also hun je jako dzieciasno si ciężko miał. So, ponio hun jara zaje też, to jeszcze hitlerski czas był, te za domowinu započnał działać. A ja pon dla jednej čišće nekajke banalne wiece, tu nie nekajke štopaja, ne može ničo dokładnie prać, to znano nicht tu nic ne, jakiś tu boh to dokładniejszo prać, mo tu nie najskie nekajke pieniądze do českej, do keď hun we Praze pon miastem działał. Das studował te w Praze, aber tak was so przez ranicu nekajke pieniądze nosał, a to so oni pitneli, a so jo pon do koncentracijsko lieva dali. A ja nie wiem, tu ma też ja te knije pisał, gdyż czarty czekaja, a każdy kiś chcemo wupšo so ze sjowom biografiju zeznać, tu niech se tele knije wupošće, a ima šečita, a wieka ciężko ja se hun miał. Ale što je pan z domovinu było, to ja nie wiem, hun pa je pan na wučarskim ustawie działał po Piča. Tu je pan tam, also jako docent tam działał. A tu ja boh prawa, tu jara wele te za serbstwo činil, a one so dženca skoro docela ničo ja cvotnim ne reči. One je tekus jedne hubjenstvo było, to pa je te jovo džovce připisanju, dokež ja boh prawa, tun rohu podobjał na mikvašku stajnie vostać. Ale tu je ona dała jo zrunać, to so boli te 25 let nimo. Ha, po mojem zdaču ještě tam jen dženca ve Kilnie, ve tym, gdyż se on narodil, abo gdyż u staršijski dom jo, dneska ještě tam leží. A když ja pravi, to je popram jovo džoka kus vopak mosliva. Tam něktež městem na mikvašku leží Angela Stachova. Ale tam tun robo sam mou vopkovač, jako dopomnenjo na jovo, dokež jak jo on, chceme jim prajč, jen sprawne, zdziewany Serbo.